O bore da i chi gyd. Mae'n braf eich gweld chi. Mae'n braf iawn eich gweld chi. Mae'n braf cael bod yma efo'n gilydd hefyd. Ia, mi gychwynnwn ni efo emyn 600. A dwi'n meddwl mae rhywbeth, dach chi'n pan da ni'n dod ar fore Sul, mae o jyst yn gyflan dydy i just ar un ystyr, da ni'n dod i recharge the batteries, ond mae o'n lot fwy na hynny. Mae o'n dod i bresenoldeb yr arglwydd ac mae o'n fatar o bod fi'n cael ymdawelu felly. A wedyn, ia, mi ganwn ni hon 600 di stewch can smai presenoldeb Crist y sanctaidd un gerllaw. Dewch, plygwch ger ei fron mewn dofn barchedig fraw. Di bechod yw e fe, lle saif mae'n sanctaidd le. Di stewch can smai presenoldeb Crist y sanctaidd un gerllaw. Gwch chi eistedd i gannu hon bore yma hefyd. Bore yma, dwi am i ni edrych ar Salm 23. Ac o brin fod na salm fwy adnabyddus. Dwi am i ni gyd darllen Salm 23, ac yna dwi'n mynd i ddarllen Salm 30. A cyfeirio dipyn bach at y salm honno yn syth, a wedyn mi nhw'n ni barhau efo'r gwasanaeth. Felly, dwch i ni fynd i 965 yn y llyfrau yna, achos mae'r salm yna ar eich cyfarch chi. Ond go brin bod chi angen hi, achos da chi'n gwybod hi beth bynnag.
Ond mae hi yn 965, Salm 23. O, oes gennych chi'n llyfrau nag oes? Mae gennych chi lyfrau. O, da chi'n gwybod i beth bynnag, dwch chi'n ei gyd adrodd. Salm 23. Rwy'n ni adrodd hi? O'n i amdani hi. Yr arglwydd yw fy mugail, ni byd eisiau arnaf. Fe awnau mi orwedd mewn porfeidd gwelltog, fe am tywys ger llaw y dyfroedd tawel. Fe a ddychwel fenaid, fe am harwain ar hyd llwybrau cyfiawnder, mwyn ei enw. Ie, perhodiwn ar hyd glyn cysgod angau, nid ofnaf niwed, canisyrwy ti gyda mi, dywi alen a ffon am cysurant. Ti ar lywi ford ger fy bron, yngwydd fy ngwrthwynebwyr. Irais fy mhen a golew, fy ffiol sydd lawn. Daioni a thrigaredd yn ddiau am canlynant, holl ddyddiau fy mywyd, a phreswyliaf yn hir arglwydd, yn dra gywydd. Hardd iawn y gwylioch chi yn darllen. Wynig. A dwi'n mynd i ddarllen Salm 30, a mi ddydau air wedyn ar hon. Salm 30. Dyrchafaf di o arglwydd, a mi ti fy ngwaredu. A theidio a gadael im gelynion orfoleddion achos. O arglwydd fy niw, gwyddais arnat, a byd ti fy iachau. O arglwydd dygais ti fi fyny o sheol, am hadfywio blid y rhai sy'n disgyn i'r pwll. Canwch fawl i'r arglwydd ei ffyddloniaid, a rhowch ddiolch i'w enw sanctaidd. Am enid y mae ei ddig, ond ei ffafr am oes. Os dagrau gyda'r hwyr, daw llawenydd yn y bore. Yn fy hawddfyd fe ddywedwn ni ymsymudu'r bydd. Yn dy ffafr arglwydd, gosodais dwi ar fynydd cadarn, ond pan guddiais dy wyneb, brawchwyd fi. Gelwais darna ti arglwydd, ac yn byliais ar fy arglwydd am ddigaredd. Pa les a geir o marw os disgynnaf i'r pwll, a fydd y llwch yn dyfoli ac yn cyhoeddi dy wirionedd. Gwrando arglwydd, a byd drigarog wrthyf. Arglwydd bydd yn gynorthwywr i mi. Rwyt wedi troi fy ngalar yn ddawns, wedi datod fy sach lian am gwisgo a llawenydd, mwyn i mi dyfoliannu'n dibaid. O arglwydd fy niw, diolchaf i ti, hyd bydd. Rwan ta, dwi wedi ymddiheuro i doli bod fi'n defnyddio'r un un bregath o nes wsos dwytha. A dwi'n mynd neud hynny bob tro chi, credwch a'i peidio. Byddai'n mynd reseiclo lot. Ond o'n i yng Nghaer Salem yn Gaernarfon, ac o'n i'n pregethu ar, oedden nhw wedi gofyn i fi ddewis un o'r salma, a mi nes i ddewis Salm 23. A dachmod, mae yna reswm, dachmod, pan bod chi isio'r fath ffres bob amser, achos da chi'n gweld pethau rhy fath. Dwi'n gweld pethau rhy fath weithiau, os wedi paratoi ar dy mercher. Dio ddim rhy fath erbyn dy Sul, mae yna newid yn digwydd. Ond, oedd y scenario bore dy Sul yn Caer Salem yn wahanol iawn. Dechrau fwy, ond na rhywbeth eitha anhygoel. O'n i'n sefyll yno ar y llwyfan rwan, ac o danau oedd y bedyddfaen. Wrth gwrs, banna gafoch chi'ch bedyddio, ynde hew, yn y bedyddfaen hynny. Ond hefyd, oedd yna ryw syniad yna, fanna bedyddwyd yn ai ni, ganrif union i lenni. Dwi'n yn gwybod pa ddyddiad, swn i wedi gallu mynd drwy'r archif i weld pryd oedd nain wedi cael ei bedyddio. O hynny, mae yna fath eitha emosiynol, does, bod eich hanes chi, a hanes ditha hefyd, wrth gwrs. Gys ti dy bedyddio yna, Robin? Yn Llanllyfni, ia. So, dachmod, yr hanes yma.
Ac wrth gwrs hefyd yn ymwybodol Robin bod ni'n cyd-ymdeimlo fod y gneithar di'r wrth a'r golli Gareth i'w gŵr yn frawchus o sydyn ar galar yn y gynulleidfa. Ac o ddarllan Salm 23 yn dod i gynnig cysur. A deud wrth bobl, da ni'n gallu deud yr arglwydd yw fy mugail, nid ein bugail ar holl bethau yna. Ac mae'n hawdd deud wrth rhywun, fel tasa rhywun, dwi'n eisiau swnio'n oeraidd, ond dyna di waith i, ydy rhoi cysur a deud llawen hewch ar bethau mae gyd. Ond mae dweud yr arglwydd yw fy mugail di bod yn wahanol iawn i ni ers i Mari fach ysbyty. Ynddi? Mae bob dim yn newid yn dydi. A'r ddau air sydd wedi dod i fi yn sicr yn ystod yr wsos yma ydy yn hawddfyd a'n adfyd. Pa mae'n hawddfyd, wrth gwrs yn bod ni'n gallu dweud. Ond pa mae'n adfyd, mae'n wahanol. Ac wrth fethu, eich chi gael gwybod, fethu gweddio, methu darllen, methu wneud yn byd. Gofyn, wrth basio, a dweud wrth bobl eraill, neu drosta ni, y geiriau yma. Amenid mae ei ddig, ond ei ffafr am oes. Os dagrau gyda'r hwyr, daw llawenydd yn y bore. Yn fy hawddfyd fe ddywedwn, ni'n symudu'r byd. Yn dy ffafr arglwydd, gosodais fi ar fynydd cadarn. A mynd yn ôl wedyn i Salm 23. Dydy'r geiriau yna ddim wedi newid. Yna chdi? Dydy Salm 23 ddim wedi newid ers i chi fod yn dysgu hi am y tro cyntaf blant, i fod yn ei deud hi, yn gafal yn y geiriau yna. A hyn ddoth i fi oedd, mae gair Duw gweitha fy hawddfyd i, fy adfyd i yn sefyll. A ffasiwn gysur di hynny. Ac felly yn y cysur hwnnw, ydw i am rannu fo chi hefyd bore yma yn y man am Salm 23. Ac o'n i'n meddwl, na does na ddim byd wedi newid. O be ddidis i bore dy Sul dwytha yng Nghaer Salem chwaith. Yr un ydy'r geiriau hynny. Yma gair Duw yn sefyll. Yma gair Duw yn gadarn. A mae gair Duw yna i'n cysuro ni mewn hawddfyd ac mewn adfyd. Mi ganwn ni ymhellach 62 mewn ffordd da ni'n canu unwaith eto y geiriau yma. Mi ganwn ni 62, yr arglwydd yw fy mugail da, di walla feisiau i, pryd orffwys i mewn porfa fras, cafrodion hedd y llun. 62.
Dewch i ni gael gair o weddi. Yr arglwydd yw fy mugail, ni fydd eisiau arnaf. Diolch i ti o dad, dy fod ti yn fugail i ni, ac mae ni ydi defaid dy borfa di hefyd. Diolch i ti dy fod ti'n gofalu drosta ni, ac yn diolch hefyd dy fod ti'n barod i roi dy einioes dros dy defaid. Dy fod ti wedi rhoi dy hun yn dy fab Iesu Grist, mwyn i ni gael yn galw'n hunan yn blant i ti, ac mwyn i ni gael bod arhodio ac aros yn dy gwmni di, holl ddyddiau ein hoes. Diolch i ti o dad. Yn diolch i ti hefyd, yn arbennig wsos yma am gysur y salma, ac am y modd wyt ti hefyd, nid jyst yn rhoi geiriau i'n cysuro ni, ond dy fod ti drwy'r geiriau yn siarad efo ni. Dy fod ti bod y gair hefyd yn abal i'n cysuro ni, a'n cyfeirio ni, i'n dysgu ni, ac i'n helpu ni hefyd i wneud penderfyniadau. Felly helpa ni o ddiwyn tad. Helpa ni i wrando, i gael clistiau i wrando. Nid ar hyn fydda i'n deud, ond ar yr hyn y mad air di yn abal i'w ddweud. A da ni'n gwybod bod hynny'n bosib pan da ni'n gofyn i'r ysbryd glân di ddisgyn arno ni. Da ni wedi canu eisoes reit ar gychwyn yr oedfa yma, ysbryd y tragwyddol fyw, ddisgyn arnom ni. Ac ydym ni'n parhau i wneud hynny, yn gofyn i ti ddisgyn arno ni, i ymdrin â ni. Ac felly, da ni'n dod o ddiwyn tad, mewn hawddfyd ac mewn adfyd ger dy fron di. Ydym ni'n dod mewn tristwch a llawenydd. Ydym ni'n dod rhai yn plith ni, yn teimlo ac yn gwybod am glyn cysgod angau a'r dyffryn tywyll di. Ond ydym ni'n diolch i ti dy fod ti yn dod â ni at y dyfroedd tawel, ac dy fod ti yn adfywio ni. Diolch i ti o dad. Ni'n cyflwyno'r eglwys yma i dofal di, fel y ma Doli wedi wneud eisoes, ac yn arbennig yr rhai hynny sydd yn brifo yn plith ni. A ni'n cyflwyno'r dre yma i ti. Diolch i ti amdani hi.
Yn diolch i ti am i'w bwrlwm hi. Yn diolch i ti am i'w natur chyfeillgar hi, cymunedol hi. Da ni yn dod ger dyfrondi hefyd ac yn diolch i ti am holl gymdeithasa sydd yn digwydd yma drwy gyfrwng y Gymraeg a chymdeithasa eraill yn y dre yma. Gofyn dy fendith di a'r holl weithgarwch y dref arbennig hon ac yn diolch i ti fod ti wedi'n gosod ni ar gyfer yr amser yma. Diolch i ti o dad. Yn cyflwyno'n gwlad i ti ac yn cyflwyno yn byd i ti, yn parhau wrth feddwl mewn dryswch yn bod ni wedi bod yn cofio am yr Holocaust. Ni'n cyflwyno Gaza i chdi hefyd ac yn cyflwyno heddwch byd i ti. Yn cyflwyno arweinwyr sy'n gwneud penderfyniadau ac yn gofyn i ti drigarhau wrthyn nhw yn i'w penderfyniadau anoeth ac yn eu penderfyniadau nhw sydd ddim yn anrhydeddu be fysa Iesu wedi wneud yn y sefyllfa hynny. Felly'n gofyn i ti fod efo arweinwyr byd ac wrth iddyn nhw wneud eu penderfyniadau, bydden nhw'n glynu at gyfiawnder ac bydden nhw'n glynu at yr hyn sy'n gyfiawn ni jest iddyn nhw fel un genedl neu fel un llwyth o bobl, ond at gyfiawnder sy'n dod â heddwch i'n byd ni. O Dduw ein Tad, da ni'n teimlo'n diymadferth a da ni'n gallu tewi weithiau achos bod ni'n meddwl beth yw'r pwynt, be wahaniaeth mae'n llais i'n mynd i wneud. Ond da ni'n gwybod o Dduw ein Tad. Mae dy orchymyn di i ni ydy i ni sefyll yn erbyn anghyfiawnder, i godi llais. A hynny achos na ti dy hun ydy'r mesur o gyfiawnder ydym ni'n gwybod amdano fo. Felly o Dduw ein Tad, clyw yn cri ni dros Gaza, dros Manipur, dros Myanmar, a thros bob man arall ym 4 ban byd sydd yn wynebu anghyfiawnder ac sy'n wynebu bywyd wedi ei droi ben i weired. Da ni yn mynnu cyfiawnder. Diolch i ti o dad am gyfle i ddod ar cyfan ger bron gorsedd gras. Felly helpa ni'na i gychwyn wrth feddwl am heddwch a thangnefedd yn ein calonau'n hunan, yn ein cymunedau'n hunan hefyd. A lle yn bod ni efalla yn gallu bod yn wrthryfelgar, yn gallu bod yn dreisgar hyd yn oed. Ran yn geiriau, bod ni'n gallu bod yn frwnt. Gofni ti faddau ni o Dduw ein Tad. Maddau ni pob ai. Maddau ni achos yn bod ni'n gofyn hyn. Yn enw Iesu Grist. Yr hwnna'n dysgodd ni i weddio, ac i ddweud gyda'n gilydd. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd. Sancteiddio'r enw. Deled y deyrnas, hwneler ddewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Fe roi ni heddiw ein bara beunyddion, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ni'n ein dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, gan eseiddo ti yw y deyrnas, nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. A mi ganwn ni ymhellach 3-4-6. Y bugail mwyn o'r nef a ddaeth i lawr, i geisio i braidd drwy'r erchyll anial mawr. Ei fywyd roes yn aberth yn ei lle, a'i crwydrad hwy dialwyd arno ef. 3-4-6.
Rowch i ni felly edrych dipyn bach ar y salm yma, sef salm 23. Oedd hi'n hardd iawn, dach chmod, eich gweld chi yn gwybod y geiriau ac yn gallu adrodd y geiriau hynny. Mi gredai yn, dach chmod, dwi'n meddwl mae hwnna di'r un o'r pethau. Mae rhaid i ni wylio fel cenedl yn bod ni'n ei golli, bod ni, dach chmod, da ni wedi dysgu pethau ar y co. Ac mae cael gwybod y geiriau yma, adnabod y geiriau yma, yn sicr yn fraint i ni ac yn gysur i ni hefyd. Ac wrth gwrs, da chi'n gwybod y geiriau yng nghyfeithiad William Morgan. Cyfeithiad 1588 ydych chi yn ei hadrodd. Ac yma yna rhywbeth arbennig yn hynny hefyd felly. Dwi'n mynd i fod yn edrych ar yr cyfeithiad yn y Beibl Cymraeg newydd bore yma hefyd. Ond dwi wedi deitha chi am yr hawddfyd. Wan ta, jyst i ddeud yn fras hefyd felly. A chmod, be bynnag ydy'n amgylchiadau ni, bod hwn yn sefyll felly. Dwi'n yn gwybod os oes ni'n gofyn i chi, ai hon ydy'ch hoff ddarn chi o'r Beibl? Mwy na thebyg fysa na rei na chi'n dweud, wel, ia, siŵr o fod. Achos mae yna addfwynder yma pan da ni'n meddwl am y bugail hefyd. Mae yna rhywbeth cartrefol yno fo. A pan fyddai'n meddwl am y geiriau, mi gwch chi weld lynia honno fo toc, felly. Fedra i mon meddwl am adra. A pan dwi'n meddwl am y bugail, y meddwl am y defaid, ceia adra, dwi'n gweld adra yn bod yn wain fawr, felly. Ac moelydd yr Wyddfa a'r tir hynny sydd yn gartra, felly. A dych chmod, dwi wedi gweld yn hun, methu cysgu,
A yn adrodd y salm felly, yn dawel lle, ddim eisiau deffro hyw hefyd felly, ond yn adrodd y geiriau ac yn ffeindio'n hun yn mynd i gysgu wrth i'w hadrodd hi. Ynde, felly mae rhaid bod ti'n gweithio fel yna hefyd felly. Ac yn ei hadrodd hi hefyd, da ni'n neud pethau digrid ydyn ni gyd yn wahanol ydyn. Ond yn adrodd y geiriau ac yn meddwl am dir adra wrth i hadrodd hi, trio gweld y darlun felly. Mae bobl yn dweud chi, cyfrwch ddefaid i fynd i gysgu. Wel am job boring. Pam sa'ch chi'n boddran cyfri defaid? Pam da chi'n gallu mynd am dro adra ac darllen neu meddwl am y sawl yr un modd. Ond mae Dafydd yn siarad yn bersonol iawn am Dduw. Mae o'n hawlio mae'r arglwydd i'w ei fugail o. A cwestiwn sydd gennau bore yma ydy, sut y gallwn ni'na hawlio bod yr arglwydd yn fugail arno ni? Gennau 7 pwynt, a dyma'r cyntaf. Y mae o yn fath nabod. Ynddi? Mae o yn fath nabod. O'n i dreid y llun yna, os dwytha fyd gyda llaw. Dyddiau da, rhyw 2-3 wsos yn ôl, mae'r gwch yn Tenerife. Braf de, nofion y môr. Yr arglwydd yw fy mugail. A'r temtasiwn, da chi'n gwybod, yng nghyfnod Dafydd, yng nghyfnod y Brenhinoedd a'r Hen Testament, yng y cyfnod yna, bod na sôn am ein bugail. Mae ni rhediad y ferf yn fama. Mae o yn y person cyntaf, mae o yn yr unigol. Fy mugail, dim dy fugail, nid ei fugail o neu bugail hi, nid ein bugail, ond fy mugail. Mae o'n fugail i fi, a mae o'n bersonol iawn, achos mae o yn fy adnabod i. Mae o yn fy adnabod i. Mae yna rhywbeth arbennig does pan mae plant yn dechrau dod i'ch nabod chi am y tro cyntaf, does? A maen nhw'n gweld chi o bellter ac yr wedi dwylo allan yn meddwl dwi'n dadnabod i felly. A maen nhw'n rhywbeth arbennig iawn yn hynny. A dyna'n union y ddelwedd sy'n gan Dafydd yn fama yn y salm yma hefyd ydy. Dyna sut mae Duw eisiau ni fod efo fo hefyd. A'n breichio ar led achos chdi ydi fy mugail i. A fi ydi dy blentyn di, neu fi ydi sôn am ddefaid mae o'n fama wrth gwrs. A'r duedd fel o'n i'n deud, gwrando o Israel, y mae'r arglwydd eich Duw yn un arglwydd, da ni'n darllen yn Deuteronomion. Gan anghofio bod Duw Israel yn Dduw unigolion hefyd. Ac wedyn, ydyn ni'n gweld bod Iesu yn chwalu hynny. Yndydan? Da ni'n gweld yn lyc, a mae hwn yn mor hardd yn dydi. Da ni'n gweld bod o'n gadael y ddiadell, ynddi? Mae'n gadael y ddiadell mwyn mynd at yr un. Yn gadael y 99 mwyn mynd ar ôl yr un. Yr arglwydd yw fy mugail. Dychmygwch bod gan un ohonoch 100 o ddefaid a bod un ohonyn nhw wedi mynd ar goll. Ond ni fyddai gadael y 99 ar y tir agored yn mynd i chwilio am y ddafad aeth ar goll nes dod o hyd iddi. A phan mae'n dod o hyd iddi, mae o mor llawen. Mae'n ei chodi ar ei ysgwyddau ac yn mynd adra. Wedyn mae'n galw ei ffrindiau a'i gymdogion draw ac yn deud wrthyn nhw, dewch i ddathlu, dwi wedi dod o hyd i'r ddafad oedd wedi mynd ar goll. Wir i chi, dyna sut mae hi'n yn efoedd. Mae mwy o ddathlu am fod un pechadur wedi troi at Dduw nag am 99 o bobl sy'n meddwl i bod nhw'n iawn a dim angen newid. Mae Dafydd hefyd yn defnyddio'r trosiad bugail i ddisgrifio Duw. Nid dim ond enw neu dynodiad am yr arglwydd, ond perthynas rhwng y Duw byw a'i gyfamod efo ei blant o. Nid jyst gofalu, nhw'n deitha i, mae un o'r ffurf gweitha ar
a'r boenydio rhywun. Dwi'n ni ofalu'n iawn. Ond pam ydyn ni ddim yn, dachmod, bod ni'n anwybyddu. Ac yr un gair sydd gyda i yn fama felly, ydy mae Dyw yn gofalu amdano ni. Ond chi be, mae o'n caru ni'n angerddol hefyd. Mae o'n caru ni. A pan da ni'n caru rhywun, yna mae popeth yn newid. Mae'r ffordd da ni'n ymateb yn newid. Felly, mae o yn fy adnabod i. Yn ail, mae o'n darparu ar fy nghyferion. Ni'n deitha chi na fysa tir adra ddim yn bell. So rwy'n yn gwybod llun o lle di fama. Dwi'n gwybod mynd ar ein chi. Dwi wedi trafod y lle yma fo chi. So dylech chi fod yn gwybod. Rwy'n yn gallu deitha fi. Mae hwnna fatha... Ie, digwydd bod, ond ie, mae wein ochr draw. Lle dwi'n sefyll? Wel, pan da chi yn mynd o wain fawr, a deud y gwir hefyd o Llanber, de. Dwi'n eisiau anghofio Llanberis, nag oes. Os da chi'n dod o'r bwlch yma, os da chi wedyn yn mynd i fyny Moel Eilio, chi'n mynd i fyny Moel Eilio, wedyn mae gennych chi Moel Gron, Moel Goch, chi'n dod lawr i Meisgwm, a chi'n mynd i fyny am Moel Cynghorion, lawr eto, a da chi'n mynd i fyny'r Wyddfa. So moelyr yr Wyddfa di'r rhain, ond moelydd yr Wyddfa o ongl anghyfarwydd. Achos be maen nhw'n neud yn anffodus, da chi'n gweld, ydy tynnu'r llyniau o Moel Eilio neu ar y ffordd lawr i Foel Gron mwyn gweld yr Wyddfa i chryw. Ond dwi wedi troi y ffordd arall a dwi wedi cymryd llun o Moel Eilio o waelod Moel Gron. Felly, Moel Gron, Moel Eilio, ac os o'n i wedi troi ochr arall, sa Moel Goch a Moel Cynghorion i weld yn glir. Rwan ta, mae yna reswm pan bod fi wedi defnyddio y llun yma hefyd. Gai gofyn cwestiwn chi? Da chi rioed wedi... chi wedi clywed Dafad yn siarad? Ti'n clywed Dafad yn siarad, Siwan? Na ddo? Na. Wel, ti'n mo be? Dwi'n meddwl neud i chwaith. Defaid y methu siarad. Dyn nhw ddim yn gallu deud be ydy i'w anghenion nhw. O'n i'n gallu deud wrth yr Arglwydd, wrsos dwytha, be o'n i angen. O'n i'n methu. A chi wedi bod yn y sefyllfa yna hefyd. Da ni methu deud. Dyna pam mae o'n arbennig bod yn rhan o eglwys. Achos mae'r eglwys yn eich cynnal chi pam da chi methu wneud hynny eich hun. A mae pobl yr Arglwydd yn eich cynnal chi. Gwnau mi orwedd mewn porfeydd breision am tywys i gerllaw dyfroedd tawel. Nid dibynnu ar dyfiant tymhorol yma Dyw, ond mae'r porfeydd yn welltog bob amser ac mae i gynhaliaeth i ni hefyd yn dorieithog iawn. Mae'r dyfroedd yn dawel. Mae yna reswm arall pan fi wedi dewis y llun yma. Achos mae'n braf iawn mynd o foel i foel, ynddi? Dilyn y llwybr o foel i foel. A weithiau, dychmod, sgynna chi ddim awydd wneud yr ffôl, yr holl beth. Dari Hyw a fi, ddim llynadd o'n flwyddyn cynt. O'n i wedi gwneud wrth Hyw gradur. O'n i wedi gwneud fo. Da ni'n mynd i wneud fel o'n i'n arfer wneud pan oedden ni yn blan drwg yn yn arddega. Da ni yn mynd i fynd o tan y fron i ben yr Wyddfa i lawr. Ni di gallu neud o siwr ti di mynd rhy hen o'n deitha fi. A dach mae hynna'n mistake. Come on, mynd fi. Dwi wedi gwneud digon o sandwiches i ni, da ni'n mynd. Mi gychwyno ni'n bora iawn. A mi nathon ni wneud ti. Ond nes i ffonio dad yn ben pas a dweud, Dad, dwch chi nôl ni, da ni di flin o'n ofnadwy. Pryn oedden ni'n gallu cerdded dyna wedyn, am ddyddio wedyn, gysgu, oedd a babis. Ond dyna ni. Ond,
Yn amlach na pheidio, pan mae rhywun yn mynd, pan mae'n cychwyn at tŷ mam a dad fyny'r moelu, mae'n mynd lawr meisgwm wedyn, a drwy llwybr meisgwm yn ôl, drost y bwlch, i cefn di ac yn ôl adra. Ond, mae posib i chi wneud camgymeriad. Mae posib i chi feddwl bod chi wedi cyrraedd cwm meisgwm a'r wilod foel gron yn hytrach na foel goch. Achos mae yna ryw lwybr bach i weld, a da chi'n meddwl, wel, mae yna rhywun di mynd ffordd ma. A dim cwm meisgwm, da chi'n mynd lawr, ond cwm deithwch. Da chi ddim, cofiwch wan os da chi'n cerdded, da chi ddim isio mynd i cwm deithwch. Enw'r afon yn cwm deithwch, ella fi wedi deud hyn o blaen, da chi, ydy'r afon Cwch. A mae'n heiddi henw. Mae hi'n beryg bywyd, mae hi yn yr hedyn ac mae yn y brwyn, a dim yn sisial ganu, mae hi'n ffrydio yn ffyrnig a mae hi'n ddofn. Da chi wirioneddol ddim eisiau cael eich dal. Da chi'n mynd i gweld ti tan ydych chi yn ei hi. Da chi ddim eisiau bod yn cwm deithwch. A dyna sy'n arbennig ynglyn â'r salm yma. Di'r Arglwydd ddim isio chi fod yn cwm deithwch. Dio ddim yn deud, da ni'n mynd i fod, mae'r Arglwydd isio dod â ni nôl at y borfa breision ac at y dyfroedd tawel, nid at yr afon hwch, ond at y dyfroedd tawel lle mae posib i ni fynd a derbyn ac yfed ohoni. Ac y mae o yn hefyd yn drydydd, y mae o yn adfer ni. Y mae ef yn fy adfywio. Pan mae Dafad wedi disgyn ar ei chefn yn wahanol i gi neu gath, dydy hi ddim yn gallu dod yn ôl ar ei thraed. Dwi'n iawn i ddeud hynny, dydw Huw? Swn i'n neud ffarmwr da, son. Ges i dest oedd, a ni yn pen cloddiau'n cerdded. Mae Huw'n deud, pa fryd di hwnna'n anodd? Badger face, biwla, be bynnag. Ti'n mynd i gwrando yn yno? Sim syniad. Dafad ydi. Defaid oedd nhw. Ond dwi'n gwybod os ysai ar ei chefn, bysai mewn peryg. Bysai mewn peryg o, dwi'n gwybod, o lwgu, bysai mewn peryg o fygu, bysai mewn peryg o anifeiliaid gwylltion, brain ac yn y blaen, adar ysglyfaethus yn yr awyr. Dwi'n gwybod bod hi angen bod ar ei thraed eto. A dwi'n cofio, dychmod, dwi'n cofio pan byddai rhaid i ddechrau canlyn gweld i'w stopio car. Be ti'n neud? Mae Ddafad ar ei chefn yn cael fan'na. Dim dyddefaid di. Wel, diom ots, mae mewn peryg yna. Mae angen bod ar ei thraed. Mynd ag yn ei throi hi. Ar cofni'r ffarmwr, dwi'n meddwl ti. Dwi'n meddwl sa'r ffarmwr y falch iawn o weld hynna. Ynde? Y mae ef yn fy adfywio. Gwaith y bugail ydy darganfod pwy sy wedi syrthio a cynnig help iddyn nhw. Da ni yn gallu bod y wirion. Da ni yn gallu syrthio i bechod hefyd. Ond dyma Duw yn adfer ni ac yn ein dwyn yn nes at y fo'i hun pam da ni'n dod yn edifeiriol ger i frono. Mae o'n yn adfer ni. Ac yna'n bedwerydd, y mae o yn fy arwain ni. Fe mharwain ar hyd llwybrau cyfiawnder mwyn ei enw. Mae'r Arglwydd yn gwybod am y llefydd gorau i bori, ac y mae o'n arwain i ddefaid yna. Ac mae Dafydd yn deud wrthon ni bod Duw yn gwneud yr un peth efo ni, y mae o yn arwain ni ar hyd llwybrau cyfiawnder. Ac yn aml iawn, dychmod, mae Iesu'n deud rhywbeth, mae yna gymaint o, da chi'n meddwl, mae Iesu'n deud wrthon ni,
Mae fi yw'r bugail da, mae fi yw goleini'r byd, ond eto, mae o'n dweitha ni o leio. Mae o'n dweitha ni fugeilio y praidd. Da ni yma. Da chi, mae gymaint ohonach chi yn bugeilio y naill a'r llall. Da chi'n gofalu am y naill a'r llall. Os ydw rhywun yn wael, os ydw rhywun mewn profedigaeth, os ydw rhywun ddim, ddim yn ei pethau, da ni'n bugeilio'n gilydd. Ac felly, ydyn ni'n cael yn galw hefyd yn syml iawn. Nina hefyd i arwain. Ond yma Iesu ei hun yn harwain ni ar ffordd cyfiawnder mwyn ei ogoniant o ei hun, mwyn ei enw da o ei hun. Ac hefyd wrth yn harwain ni, mae o'n dangos i'r byd yn bod ni'n gwbl ddibynadwy ar ei ffyddlondeb. Mae yna sawl un yn gwbl ddibynadwy ar gŵn bach fel hyn. Yn does? I'w harwain nhw, ar hyd y strydoedd, i'w harwain nhw yn eu cartrefi. Ydyn ni'na hefyd yn rhoi yn hunan yn y salm yma i gael yn harwain gan yr arglwydd. Felly, mewn adfyd hyd yn oed, wyt ti yn trystio bod Duw yn gwybod beth sy'n orau i ti? Wyt ti'n trystio bod Duw yn gwybod beth sy'n orau i ti bob amser ym mhob amgylchfyd? Ac yn anbumed, y mae o yn ddamddiffyn. Gwrandwch ar y geiriau yma, i mi gerdded trwy ddyffryn tywyll di. Diolch yn deud, fi ddim rhaid i ti gerdded drwy ddyffryn tywyll di. Mi fyddi di yn mynd drwy ddyffrynoedd tywyll di. I mi gerdded trwy ddyffryn tywyll di. Be mewn deitha ti ydy, nid ofnaf niwed. Ydyn ni'n gallu deud hynny efo Dafydd? Nid ofnaf unrhyw niwed. Oherwydd yr wyt ti gyda mi, a thwialen a ffon yn fy nghysuro. Y mae'r bugail weithiau'n gorfod arwain y ddiadell drwy lefydd peryglus ac anodd mwyn dod o hyd i borfa. Yn rhyfeddol gyna i, dychmod, os ydych chi'n mynd i wneud y camgymeriad yna, ar wylod moel gron chi'n mynd i fyny am foel goch, nid llwybr sy'n yna, ond llwybr defaid dyn nhw. Achos mae'r defaid yn mynd y ffordd yna. Maen nhw'n mynd ffordd yna i chwilio am borfa. Pan nhw wedi cael y borfa ar ben y moelydd, maen nhw'n mynd. Ac maen nhw'n mynd. Ac yn anffodus, maen nhw'n disgyn i fewn i'r afon hwch yn achlysurol. Ac mae hi'n ddiwedd arnyn nhw fel defaid. Y mae'r bugail hefyd weithiau yn arwain y ddiadell. Ond y mae'r bugail yn aros yn ffyddlon iddyn nhw. Yn lle, mae o'n ffyddlon iddyn nhw ynglyn cysgod Anna. Mi oedd marwolaeth yn dilyn Dafydd i bob man oedd o'n mynd. Mae yna sôn drwy'r amser. Mae o am ei fywyd, wrth gwrs, fel da ni gyd yn gwybod. Ni wedi darllen hynny, da ni'n ymwybodol o'r storïau sy'n blant. Mae o am ei fywyd yn ffoir oedd Saul yn dydi. Mae Saul jyst ar ei ôl o drwy'r amser, isio ei ladd o drwy'r amser. Mae cyntaf Samuel 23 yn deud, bu Dafydd yn cuddio mewn lleoedd saff yn yr anialwch ac yn y bryniau o gwmpas Sif. Roedd Saul yn chwilio amdano drwy'r amser, ond naeth Duw ddim gadael iddo ddial. Nath Duw ddim gadael iddo ddial. Dydy Duw ddim yn deud nad oes rhaid i ni fynd drwy'r dyffryn tywyll di. Ond mae o'n gaddo y fydd o efo ni. Ac yn anchweched, y mae o yn fy nghysuro fi. A thwialen a ffon yn fy nghysuro.
A beth ot, dydy, bod wialen yn cysuro. Lot o'na chi wedi bod yn dysgu yma. Gwna chi wialen. Gwna rhyw sôn, oedd gynnu nhw'n syr hyw yn anffodus, y gynnu nhw wialan. Ynde? Na ches i ddim. Na. Yeah. Ynde? Diolch. Diolch i ddiw bod hynny wedi stopio hefyd yna. Beth brwnt, doedd? Ei peth brwnt ydy'r gwialen a ffon yma gyda llaw. Dydy hwn dim yn beth anifyr. Yr un offeryn gyda llaw ydy'r wialen a'r ffon, ac mae'n cael ei defnyddio i ddychryn anifeiliad arall sydd yn dychryn y ddafad, i'w helmwy ffwr, nid i guro'r ddafad, mae hi, ond i ddychryn defaid eraill, neu dim defaid eraill, anifeiliad gwylltion. Ond mae'r ddolen hefyd, ynddi? Yna i gymell y ddafad, i ddod yn ôl i'r diatell, ac i gymell y ddafad hefyd, iddyn nhw weld ydy'r ddafad yn iawn. Dych chi'n gorfod dod ar ddafad ata chi'n ydych. Chi'n gorfod gafal yn ni. Ac felly mae'n abal i wneud hynny. A mae hi yna hefyd, wrth gwrs, i gyfri'r defaid i wneud siŵr nad oes neb wedi mynd ar goll. Felly mi oedd y wialen a'r ffon yn cysuro'r defaid. Ac yn bywyd ysbrydol ni fel pobl Dduw, mi greda i na'r wialen ydy'r Beibl gair Duw, ac mae'r ffon ydy'r awdurdod sydd ar gair Duw. Ac felly bod y wialen a'r ffon yna'n cysuro ni. Bod awdurdod ar y Beibl, nid jes llyfr ydi o, ond mae o'n air i ni rwan heddiw. Mae'r wialen hefyd yn help i wrthsefyll temtasiwn, ac mae o yn helpu ni rhag gwneud camgymeriadau. Rhag i ni fod yn syrthio. Ynde? Dwi'n mynd i adrodd y pethau yna, mae nhw'n nach chwaen chi gael darllen nhw hefyd. A mae o'na Salm yn deud hefyd yma, dy eiriau di yn lamp yn traed ac yn goleuo fy llwybr. Ond hefyd mae o yn chwilio yn calonna ni. Mae o'n chwilio'n calonna ni. Ac yna dwi'n mynd i fynd yn syth ymlaen wan i'r ola. Y mae o yn fy nyrchafu fi. Yr wyt yn arlwyo bwrdd, dydwch chi efo fi. Yr wyt yn arlwyo bwrdd o'n blaen, yng ngwydd, dwi'n deud ti'n y cyfeithiad newydd, mae'n ddrwg yna. Os da chi'n deud ti'n dawel yn yr hen gyfeithiad, dydwch. Yr wyt yn arlwyo bwrdd o'n blaen, yng ngwydd fy ngelynion. Yr wyt yn eneinio fy mhen a golew. Y mae fy nghwpan yn llawn. Yn sicr bydd Ioni a Thrigaredd yn nilyn bob dydd yn bywyd, a bydda fy'n byw yn hir ardwydd weddill fynyddia. Hyd yn oed mewn stormydd, yng ngwydd fy ngwrthwynebwyr, mae'r arglwydd yn aros yn ffyddlon. Mi oedd hi'n arfer, pan oedd gennych chi westeion yn dod i'r cartre, i eneinio i penna nhw a golew. Eida, sbio na fi fel na, Marc, fydda i ddim yn ei hynna tro nesaf i di'n dod am swpar. Na chdiitha Hywyn Pritchard, na chdiitha Catrin Wild. De, yn eneinio fy mhen a golew. Yn gwneud y peth hardd yma. Yn rhoi lle o anrhydedd. Yn eneinio a golew ac yn rhoi chydig o bersawr yna fo. Ac mae'r ffiol yn cyfeirio at garreg sydd wedi ei naddu, a mae hi'n garreg sydd wedi ei naddu sydd yn dal galwyn o ddŵr. Di byth yn mynd yn wag, a mae wastad. Mae fel y cwpan yna o dan yr afon neu o dan llif yr afon. Sydd byth yn mynd yn wag. Mae wastad yn gor lifo. A fanna fydda'r defaid yn dod i yfad. Ond mae hi wastad yn llawn. Dari Dafydd, erioed ddial ar ei wrthwynebwyr, yn wahanol iawn i Saul, achos oedd o'n credu na i Dduw yn unig
yr oedd y frwydr yn perthyn. Ond ym mhob peth oedd o'n wneud, oedd o'n disgwyl ar yr arglwydd. Oedd o'n disgwyl ar yr arglwydd. Dwi am orffen ag adnod o Llythyr Paul at y Rhufeiniad. Peidiwch mynnu dial ar bobl, ffrindiau. Gadwch i Dduw ddelio efo'r peth. Mae'r ysgrifa sanctaidd yn dweud, fi sy'n dial, gwna i dalu nôl, medda'r arglwydd. Ydy, y mae'r arglwydd yn fy narchafu fi, y mae o'n ynghysuro fi, mae o'n yn amddiffyn ni. Mae o'n yn arwain ni, y mae o'n fadfer i. Mae o'n darparu ar fy nghyfer i, ac mae o'n yn adnabod i. A da ni diolch i Dduw am hynny. Mwyn ei enw. Amen. A mi ganwn ni i orffan yn oedfa bore yma 102. 102. Geiriau mantlais y fama a'r ail bennill trigarog a graslawn yw'r arglwydd. Hwylfrydig i lyd i roi lle. Nid byth y mae'n cadw di gofaint. Nid byth yr ymryson efe. Fel tad wrth ei glant ystosiria, mae'n cofio mai llwch ydynt hwy. O fenaid, bendithia yr arglwydd. Bendithia yr arglwydd. Byth mwy. Na'r sy'n cadwyn Iesu Grist, a chariad Duw, a chdeithas yr ysbryd glân, a fydd o'r gyda ni ôl. Hyd byth. Amen. Amen.